Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Wabihi nasta'in wa la umri dunia waddin. Wassalatu wassalamu ala asyrafil anbiya wal mursalin Sayyidina Muhammad wa ala alihi washabihi wa barik wa sallim ajma'in. Amma ba'du. Yang saya hormati kepada Bapak Dr. Asep Maulana MPD selaku pengampu mata kuliah Tarjemah Fauriyah Indonesia. Dan saya di sini Anisatul Karimah dengan NIM 20210 10264 akan mempresentasikan praktik Tarjemah Fauriyah yang berjudul Istiratawajiyah Qaimatut Ta'am. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. أهلا وسهلا بكم في دورة استراتيجيات تعليم اللغة العربية للناطقين بلغات أخرى. معكم دكتور عادل منير أبو روس، ماجستير ودكتوراه في تعليم اللغة العربية للناطقين بلغات أخرى. بمشيئة الله تعالى سوف نبدأ في شرح استراتيجية قائمة الطعام. Aku berlindung kepada Allah dari setan yang terkutuk dengan menyebut nama Allah Maha Pengasih lagi Maha Penyayang. Tuhanku, lapangkanlah dadaku dan mudahkanlah urusanku dan lepaskanlah kekakuan dari lidahku agar mereka mengerti perkataanku. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Selamat datang di kursus strategi mengajar bahasa Arab bagi penutur bahasa asing bersama Anda, Dr. Adil Munir Abu Rais, MA dan M. Dalam mengajar bahasa Arab bagi penutur bahasa asing, insya Allah kami akan mulai menjelaskan strategi menu. استراتيجية قائمة الطعام من الاستراتيجيات المهمة جدا والتي تركز على التعلم التعاوني، تركز على التعلم المستقل، وسوف نشاهد الآن كيف يمكنها أن تركز على التعلم المستقل والتعلم التعاوني. ما المقصود باستراتيجية قائمة الطعام؟ كيف يمكن أن نطبق هذه الاستراتيجية؟ وما الهدف منها؟ سوف نتعرف على هذه الأشياء في هذه المحاضرة إن شاء الله تعالى. Strategi menu merupakan salah satu strategi yang penting yang menitikberatkan pada pembelajaran kooperatif. Fokus pada belajar mandiri. Sekarang kita akan melihat bagaimana dia bisa fokus pada pembelajaran mandiri dan pembelajaran kooperatif. Apa yang dimaksud dengan strategi menu? Bagaimana kita bisa menerapkan strategi ini? Apa tujuannya? Kita akan belajar tentang hal-hal dalam kuliah ini insya Allah. أولا استراتيجية قائمة الطعام هي قائمة من المهمات، مجموعة من المهمات، مجموعة من الأنشطة أو المشاريع التي يقوم المعلم بتصميم هذه المشاريع وهذه الأنشطة وتوزيع هذه الأنشطة على الطلاب. يعمل الطلاب على هذه المهمات والأنشطة والمشاريع في خلال فترة زمنية محددة، قد تكون حصة أو حصتين أو على مدار الأسبوع. إذن قد تكون الفترة قصيرة أو قد تكون طويلة. يقوم الطلاب باختيار ما يناسبهم. نأخذ بالنا من هذه النقطة مهمة جدا، أن الطلاب في هذه الاستراتيجية يأخذون ما يناسبهم من مهمات لغوية لكي يجيبوا عليها تبعا لذكاءاتهم المتعددة. Pertama, strategi menu adalah daftar tugas, kelompok kegiatan atau proyek di mana guru merancang proyek dan kegiatan tersebut dan mendistribusikan kegiatan tersebut kepada siswa. Tugas kegiatan ini selesai dalam periode waktu yang ditentukan, mungkin 1, 2, atau lebih sepanjang minggu. Jadi jangka waktunya bisa pendek atau juga bisa panjang. Para siswa memilih apa yang cocok untuk mereka. Mari kita pertimbangkan poin dasar penting ini. Dalam strategi ini, siswa mengambil tugas bahasa yang sesuai untuk menjawabnya sesuai dengan kebutuhannya. إذن هذه استراتيجية قائمة الطعام تهتم بتنمية الذكاءات المتعددة لدى الطلاب. أثر استراتيجية قائمة الطعام في تعلم الطلاب هي مهمة جدا في تعلم الطلاب. لماذا؟ لأنها تتيح الفرصة للطلاب لتعزيز مهارات التفكير، هي تنمي مهارات التفكير لدى الطلاب، وبالتالي كما قلنا قبل ذلك أن التفكير يرتبط باللغة. Jadi, strategi menu berkaitan dengan pengembangan kecerdasan majmuk di kalangan siswa. Strategi menu digunakan dalam pembelajaran siswa. Hal itu sangat penting dalam pembelajaran siswa. Mengapa? Hal ini memberikan kesempatan kepada siswa untuk meningkatkan kemampuan berpikir mereka. Ini mengembangkan keterampilan berpikir siswa. Oleh karena itu,
Seperti yang kami katakan sebelumnya, karena berpikir berhubungan atau terkait dengan bahasa. واللغة ترتبط بالتفكير وكل منهما يؤثر في الآخر. أيضا تنمي العمل المستقل لدى الطلاب. سنلاحظ هذه الأشياء في أثناء تطبيق الاستراتيجية. تعزيز مبدأ الذكاءات المتعددة من خلال تصميم المعلم للأنشطة المتنوعة. Bahasa terkait dengan pemikiran dan masing-masing memengaruhi yang lain. Ini juga mengembangkan kerja mandiri di kalangan siswa. Hal-hal tersebut akan kita perhatikan selama penerapan strategi, penguatan prinsip kecerdasan majmuk melalui rancangan guru dalam berbagai kegiatan. المعلم في هذه الحالة يقوم بتصميم مجموعة من الأنشطة، وهذه الأنشطة يقوم الطلاب باختيار ما يناسبهم تبعا لذكاءاتهم المتعددة. مراعاة الفروق الفردية للمتعلمين وأنماط استعداداتهم للتعلم. كل طالب سوف يأخذ المهمة التي تتناسب مع مستواه اللغوي. كل طالب سوف يأخذ المهمة التي تتناسب مع حاجاته اللغوية. تنمية العمل بروح الفريق. تنمي العمل التعاوني بين الطلاب في أثناء تطبيق الاستراتيجية. كيفية تطبيق هذه الاستراتيجية؟ كيفية تطبيق استراتيجية قائمة الطعام. التعرف على أهم عناصر الدرس أو الوحدة. Dalam hal ini, guru merancang serangkaian kegiatan dan dalam kegiatan ini siswa memilih apa yang cocok untuk mereka. Tergantung kecerdasan majmuknya dengan mempertimbangkan perbedaan individu, siswa, dan pola kesiapan mereka untuk belajar. Setiap siswa akan mengambil tugas yang sesuai dengan tingkat bahasanya. Setiap siswa akan mengambil tugas yang sesuai dengan kebutuhan bahasanya. Mengembangkan kerjasama tim, mengembangkan kerjasama di antara siswa selama penerapan strategi. Bagaimana menerapkan strategi ini? Bagaimana menerapkan strategi menu? Mengidentifikasi unsur-unsur terpenting dari pelajaran atau menu. كذلك إعداد مجموعة من المهمات الاختيارية، الأطباق الفرعية، وليس الطبق الرئيس، وليست المهمات الإجبارية. يقدمها المعلم للطلاب كفرصة لتعزيز تعلمهم. إذا في هذه الحالة أنا أقوم بإعداد نوعين من المهمات. النوع الأول وهي المهمة الإجبارية، وتتناول الحد الأدنى من المهارة، أي أن السؤال يكون بسيطا حتى يستطيع أن يجيب عليه معظم الطلاب. Mempersiapkan satu set tugas opsional, set tugas hidangan, bukan tugas utama dan juga bukan pula tugas wajib. Disampaikan oleh guru kepada siswa sebagai kesempatan untuk memperkuat pembelajaran mereka. Jadi dalam hal ini, saya harus menyiapkan dua jenis tugas. Jenis pertama yang merupakan tugas wajib dan berkaitan dengan tingkat keterampilan minimum, artinya pertanyaannya sederhana sehingga sebagian besar siswa dapat menjawabnya. والمهمة الأخرى أو المهمات الأخرى مهمات فرعية يستطيع الطلاب أن يختاروا منها تبعا ما يشاءون. هذه المهمات تتناسب ما بين السهولة وما بين الصعوبة. يختار الطلاب هذه المهمات في التهيئة أو في الغلق. إذا من الممكن أن يقوم المعلم بتطبيق هذه المهمات الاختيارية في أثناء التهيئة للدرس أو في أثناء غلق الدرس. Tugas lain adalah subtugas untuk dipilih siswa sesuai dengan yang mereka inginkan. Tugas-tugas ini berkisar dari yang mudah hingga yang sulit. Siswa memilih tugas ini dalam inisialisasi dan penutupan. Jadi, guru dimungkinkan untuk melaksanakan tugas-tugas opsional ini selama persiapan pelajaran atau selama penutupan pembelajaran. في أثناء التهيئة في بداية الحصة، وكما ذكرنا ونذكر مرارا وتكرارا أن التهيئة لا يجب أن تزيد عن 5 دقائق. وفي الغلق في نهاية الحصة أيضا لا يجب أن يزيد الغلق، عملية الغلق، غلق الدرس، عن 5 دقائق أيضا. إذا في هذه الحالة يجب أن نطبق هذه المهمات في أثناء التهيئة للدرس أو في أثناء الغلق. ما زلنا في كيفية تطبيق الاستراتيجية. مثال عملي. أنا Selama persiapan di awal kelas dan seperti yang telah kami sebutkan dan kami ingatkan berulang kali, persiapan tidak boleh lebih dari 5 menit. Sebagai penutup di akhir kelas juga, penutup tidak boleh menghilangkan proses penutupan. Menutup pelajaran selama 5 menit juga, jadi dalam hal ini kita harus menerapkan tugas-tugas tersebut selama persiapan pelajaran atau saat penutupan. Kita masih bisa pada bagaimana menerapkan strategi, contoh praktis.
مثال عملي. أنا أعطي الطالب هذا السؤال، هذه المهمة إجبارية. الطالب يكتب الدرس في المدرسة. هذا سؤال، أنا أطلب من الطالب أن يقوم بإعراب كلمة المدرسة. السؤال هنا بسيط ولا يتناول مستوى عقلي مرتفع أو مستوى تفكير مرتفع. أعرب لي كلمة المدرسة. هذا السؤال هو سؤال إجباري يجب أن يجيب عليه جميع الطلاب. Contoh, saya memberikan pertanyaan ini kepada siswa. Tugas ini wajib. Siswa menulis pelajaran di sekolah adalah pertanyaan. Saya meminta siswa untuk mengurai kata sekolah. Pertanyaannya di sini sederhana. Itu tidak berurusan dengan tingkat mental yang tinggi atau tingkat pemikiran yang tinggi. Ungkapan saya kata sekolah, pertanyaan ini adalah pertanyaan wajib. Semua siswa harus menjawabnya. وفي هذه الحالة نطلق على هذا السؤال المهمة الرئيسة. هناك مهمات فرعية من الممكن اشتقاق مجموعة من المهمات الفرعية من هذا السؤال. المهمة الفرعية الطالب يكتب الدرس. اجعل الجملة لمثنى. إذن هذا سؤال أصعب من السؤال الأول. أيضا من الممكن أن أعطي له مهمة فرعية أخرى، جمع كلمة. Dalam hal ini, kami menyebut pertanyaan ini sebagai tugas utama. Ada subtugas dari mana dimungkinkan untuk mendapatkan satu set tugas dari pertanyaan ini. Subtugas siswa menulis pelajaran. Buatlah kalimat untuk 2 orang. Jadi pertanyaan ini lebih sulit daripada pertanyaan pertama. Dimungkinkan juga untuk memberikan subtugas lainnya. Kumpulkan kata siswa. طالب، ما جمع كلمة الطالب؟ مهمة فرعية أخرى إعراب جملة يكتب الدرس. مهمة فرعية أخرى ماذا كتب الطالب؟ إذن لو لاحظنا من المهمات الفرعية سوف نجد أنها تنقسم ما بين السهولة والصعوبة. أما المهمة الرئيسة فهي سؤال سهل يتناول الحد الأدنى من المعرفة ويمكن أن يجيب عليه جميع الطلاب. أشكركم جزيل الشكر، بارك الله فيكم. Apa bentuk jamak dari siswa? Subtugas lain, mengurai kalimat, menulis pelajaran. Subtugas lain, apa yang ditulis siswa? Jika itu perhatikan dari subtugas, kita akan menemukan bahwa mereka terbagi antara kemudahan dan kesulitan. Adapun tugas utamanya adalah pertanyaan mudah yang berhubungan dengan tingkat pengetahuan minimal dan dapat dijawab oleh semua murid atau siswa. Baik, di sini saya akan menjelaskan tentang strategi terjemah yang digunakan dalam penterjemahan yang berjudul Istratijiyah Qaimatat Ta'am ini. Ma'akum Dr. Adil Munir Abu Rois Magistir wa Dr. fi Ta'lim al-Lughatil Arabiyyah. Artinya, bersama Anda Dr. Adil Munir Abu Rois dalam pengajar bahasa Arab bagi penutur bahasa asing. Di sini merupakan menggunakan strategi pure borrowing, yakni mengambil ungkapan atau kata bahasa sumber ke dalam bahasa sasaran tanpa perubahan atau penyesuaian. Kemudian, mal maksud bistratijiyah qaimatut ta'am? Apa yang dimaksud dengan strategi menu? Di sini menggunakan strategi naturalisasi, yakni penerjemahan dengan mengadaptasikan bentuk fonologis atau morfologis bahasa sumber menjadi bentuk fonologis dalam bahasa sasaran. Kemudian, insya Allah Saufa nabda fi syarh istratijiyah qaimatut ta'am. Artinya, insya Allah kami akan mulai menjelaskan strategi menu. Di sini menggunakan strategi penerjemahan literal, yakni upaya mencari tatanan bahasa dari bahasa sumber ke dalam bahasa sasaran dengan cara menerjemahkan kata demi kata atau frasa demi frasa. Kemudian, i'dadu majmu'atin minal muhimmah al-i'tibariyah al-itbabul far'iyah wa laysa tabaq ar-rais walaysat al-muhimmat al-ijbariyah. Mempersiapkan satu set tugas opsional, subhidangan atau subtugas bukan hidangan utama dan bukan pula tugas wajib. Yakni di sini menggunakan strategi description, yakni teknik penerjemahan dengan menjelaskan makna kata bahasa sumber yang tidak ada padanannya dalam bahasa sasaran, seperti tampak pada perubahan kata yang menjadi frase yang kompleks. Kemudian, kaifa yumkinu an nutabbiq hadhil istratijiyah, bagaimana kita bisa menerapkan strategi ini, yakni menggunakan strategi reduksi, menghilangkan kata yang tidak dapat memberikan makna yang memudahkan pembaca namun tidak menghilangkan makna yang terkandung. Kemudian, idza hadhil istratijiyah
استراتيجية قائمة الطعام تهدم بتنمية الذكاء المتعددة لدى الطلاب. Jadi strategi menu berkaitan dengan pengembangan kecerdasan majmuk di kalangan siswa, yakni menggunakan strategi korespondensi atau menyamakan makna frasa dalam bahasa sumber ke dalam bahasa sasaran. Baik, di sini lanjut pada kosakata baru atau kosakata bahasa Arab yang kami temukan, yakni yakizu mencerminkan, turakizu fokus atau memfokuskan, mutabik menerapkan atau kami menerapkan, tauzi' mendistribusikan, fatrah periode, muhaddadah ditentukan atau tertentu, kemudian muhimmah penting, wa'adu menyiapkan, kemudian tanasab menyesuaikan, basiyatan sederhana, al-ghalqi penutupan, wa'tiya memberi, is'abba lebih sulit, yasha'un suka atau inginkan. Baik, jadi kesimpulan pada penerjemahan ini yakni strategi menu adalah salah satu strategi pendidikan aktif dan tujuan utamanya adalah untuk mengembangkan keterampilan kerja siswa, keterampilan kerja mandiri atau kelompok dengan memberikan kesempatan kepada siswa untuk memilih metode pembelajaran yang sesuai dengan kemampuannya, kemampuan mental, kemampuan kecenderungan siswa, dan untuk mencapai kemanfaatan pendidikan dan kesenangan siswa atas apa yang dilakukannya untuk berhasil dan unggul. Ide strategi ini didasarkan pada guru menyiapkan seperangkat soal atau teks berupa menu resto atau berupa teks pembuka dari makanan pembuka yang bersifat opsional. Kemudian tugas utama yang berisi soal-soal wajib. Yang terakhir kategori makanan penutup dan juga termasuk item yang dapat dipilih. Sekian yang dapat saya sampaikan. Kurang lebihnya mohon maaf. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.